Może na telefon jakiś sobie robić też jakiś klient, jakby chciał sobie przeglądać Facebooka czy Instagrama. Co? Na telefon jakiś taki uchwyt, żeby klientka sobie mogła... A, to jest... No, to trzeba. Może ktoś po prostu nie chce na ciebie patrzeć, aby rozmawiać z tobą, nie? Co to jest? A, peeling? Dobrze, mam skórę kończę. Musisz połączyć te palce. Nie jak baba. No,